Tshais, peb noj tshais ces yuav nyaib chaw mus nyob qhov tshiab. Noj tshais seb yog tuaj dej nce toj los yog tuaj dej nqis hav lawm. Ib hnab mov loj loj no, noog ci thiab, noog ci. Hauv koj tus nas os? No koj nqaij nas tus qab kawg. Ob tug nas. Nqaij nas. Rau peb lav pw no, lav pw pem no tseem yog plaub tug tswm ci nyob pem no thiab, qhav tas tas. Plaub tug tswm ci nyob no, ib tug tseem nqa los pov no tsis tau dob thiab. Daim qhob liab tus no. Tab tom hlawv nas. Nag hmo los sab dhau ces tsis laib thaij duab li nag hmo. Txog no ces pw luaj xwb. Tag kis no mas hau nas los hlawv. Hmo ces lawv ob tug xwb, ib tug twm nram no thiab tus nas txheeb no thiab ib hnab noog hauv no. Hauv no noog, hauv no. Noog qab noog loj noog me ib si. Peb niag no hmo, peb no hmo, peb no hmo nyob pem thiab. Ib pawg noog tsis muaj noog loj noog me thiab ces pw luag. Tab tom yuav tshev noj. Tag kis no yog lawv peb tug nas, tag kis no sawv ntxov. Yog no ces xa duav tu tas li. Xuas kev hlawv xwb, lawv peb tug ib tug hlawv na. Los mus rau cov noog no. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug los. Tab tom npaj ua mov, ua mov no ces yuav sawv sim nce toj dua thiab peb. Npua lub zes pw no xwb, pw tej nplooj no xwb, tsis muaj nplooj tsawb ces pua nplooj ntoos no pw xwb peb. Yog nyuam qhuav txog no, no. Tas sab tsi, pw lug no li. A nas qab nug li. Qhov huam, qhov huam haib kawg, qhov huam. Khaws laib tsis tas, yog khaws laib cov noog no tas mas laib coob heev lawm. Pom zem tiag, lub neej tuaj hav zoov os. Qhov huam, qhov huam qab noog qab daum. Ib qho no xwb. Qab noog dawb hau tib si li. No daum noog xiab tib si. Coob kawg nkaus lawm. Haib kawg. Qhov huam, haib tiag. Los rau saum tsaus ntxaij, tsaus ntxaij nas qha thiab cov tag kis no, no thiab tswm ci nas noj thiab. Ub, haib tas tas. Ci nas ci noog tib si, ib rhais noog tom no thiab. Noj kua quav nas haib haib. ຂາວໆ ແລ້ວບໍ່ເຈາະຂຶ້ນເນາະ ແລ້ວ ກໍຫຼາຍໂຕ ເຈາະໂຕກໍມັນນອນສີລະ ພວກໄປເຈາະພວກໂຄ ໄປເຜົານີ້ເປັນສຽງ ແຕ່ເຮົາປັ້ນລະ ໂອ້ຍ ມັນໄດ້ເຮົາໂຊລາດຈົງ ເຢີ ມັນໄດ້ ເຂົາໃນຊິນໃຈນະຕໍ່ ລາດຈົງຢູ່ ກູຢືນທັດເຈໂຊໂຊ ໜ້າເຮັດທັກກະ ໜ້າເຮັດທັກ ເປັດ ໂອ້ໂຫ ເປັດ ເປັດ ເປັດຕຸງ ອັນນັ້ນມາຕົວເຢທໍ່ຈິໂຕແທ້ ມາ ຕົວເຢຈິເຢ ວ່າແຕ່ຕົວເຢມາ ຕົງເນາະ ປຶນລູ ໃກ້ກູໂລນະ ນອນເລີຍ ຕ້ອງ ມັນຄືວ່າຕົວ ໂອ້ ເສຍຕົວ ສາມາດຈີຈິໂຕ ປຶນລູ ເສຍຕົວເຕເປີ ເຕເປີເນາະ ເສຍເຕ ຕົວເຢໂທ ໂອ້ ມາ ໂອ້ ກິນໜາຄື ກິນໜາ ໄຫ້ ໄຫ້ອອກນະ ຫາລູກເຕົ້າ ຈະກິນເອົາເຈ ນ້ອງໄກ່ນາ ນ້ອງໄກ່ນາຈະດໍລະຫົວເນາະ ຈະໂອໄຊເອີຍ ໜັກລື ກໍນ້ອງຈີສຸກກໍໝໍຕໍ່ທີ່ວ່າຕໍ່ກໍຊິ ເນາະ ຈະໜາກໍໜ້າຈະໄປ ມັນກໍຈະອ້າເຖິງຕົວ ນີ້ກໍໄດ້ເຕະເຈິນທ່ານຊິສະລີ ຊິກຸນຍາລະ ກໍເສຍຖາ ກິນດີ.